Bon bini na nos di dos episodio di AVB Conecta. Awe nos tin un otro episodio cu ta bay ta dedica na futbol di damas. Y den studio awe hunto cu nos, nos tin un persona hopi importante cu a haci hopi pa futbol di damas, cu a cuminsa cu futbol di damas ora no tata tin nada. Siman pasa, of ya, e prome podcast of prome episodio nos a papia hunto cu Joali y Mili tocante con unda nos ta awe. Y mi ta kere ta ta hopi importante pa nos refleha bek y wak unda tur cos a cuminsa, kico ta ta tur e obstaculonan. Y danki na personanan manera Mildred, nos tin un futbol di damas awe na na Aruba. Y ta p'esei nos di ta hopi importante pa nos invita bo awe den studio, Mildred, pa asina bo por conta un tiki di e temponan. Nos ta bai bek den hopi tempo. Mildred mes tabata eigenlijk mi coach tempo cu mi a hunga futbol di seleccion. E ta un persona cu a si mi capitan di seleccion nacional, pues mi semper ta agradecido cu a duna mi e oportunidad aki. Y e ta ta refri, dirigente di AVB, actualmente ta fungi como un schoolcoördinator di Ibisa, pues mi ta kere, Mildred, sigur bo tin un amor pa e deporte, no solamente di futbol, pero pa tur deporte, dus mi kier a invita bo den studio pa asina konta un tiki di bo mes, pero mas bien konta un tiki di futbol femenino na Aruba. Obviamente ami ku Mish ta un tiki yong, dus nos no sa tur kos, i nos di nos mester invita un persona ku por konta di e temponan atras kon tur kos ta ta ta. Mi ta kere den un temporada futbol femenino ta tin su tempo glorioso tambe, dus ta importante pa nos bai bek. Mi no sa Pa hende komprondé kiko tur eigenlijk a pasa den pa yega unda nos ta awe. Enton mi ta kere no tin yun hende ku por konta e storia mihó ku Mildred pasobra ta Mildred a bib'é. Dus si Mildred, konta nos ken ta Mildred anto kon eigenlijk Mildred a drenta den e komunidat di futbòl. Mi ta kere si ta importante pa sa kon e amor a yega pa e deporte. Wèl, bon tardi, bon tardi tur hende. Masha danki pa invitashon. Ya, mi nòmber ta Mildred Wever. Aktualmente ya mi ta trahando na Ibiza. Mi tin 14 aña nan. Promé e tabata Idefre, despues a wòrdu bira Ibiza. I den futbòl mes mi tin 23 aña. Mi kier djis remarká si ku promé ku mi tabata tin futbòl tambe. Dus esei e parti ei mi no sa eksaktamente ken. No tabatin dje hopi ei manera tabata tin e temporada ku ami mes tabata tei. Pero si tabata tin algo prome cu ami. Ami mes a cuminsa na, manera mi a bisa, 2002. Mi a cuminsa, mi mi tabata gusta futbol semper, pero ya, e temponan ya mayornan no ta gusta nan yunan hunga futbol, dus e tabata basta limita. Dus ora asina ey mi a. Anto nos ta papiando futbol en general of futbol damas? No, futbol damas, futbol damas. So e tempo ey caba, na aña 86 mi sa cu Buchi Panama a funda OFDA. Competencianan 90, pero despues el a manera stop. Anto te cu aña eigenlijk 2002 mi ami a drenta bek, of ami a drenta eigenlijk den OFDA. Anto eigenlijk Rosemien Cruz esun cu a invita mi, anto mi a bira secretaria di OFDA. Anto asina ey mi trayectoria a cuminsa den e temporada ey cu OFDA. Dus 2003 mi ta corda ta tin un seleccion di damas ta biahando pa Corsou 2003, tabata seleccion adulto. Paso prome ku esaki no tabata tin mucha, solamente adulto. Dus si bo ta tin 13, 4 aña, bo ta hunga den hendenan di 30 aña. Dus e tabata prome. Dus durante e temporada ku mi De tabata selekshon DJ. tabata bia, dus Selekshon a biaha, si. Nos tabata edat tin di 30, dus nos entre edat, ki ki aha, tabata e edat tabata age? tòg wèl. No tabata tin un manera por ta bou di 18 aña, dus selekshon adulto nos tabata tin. Si, ta basikamente mi edat. Si. Biando pa ku selekshon. Si. Ya, esei ta un kambio ku nos a hasi awor, no? Ku nos selekshonnan ta hopi mas yòn i e idea ta pa despues nan por desaroyá. Mi ta hopi, hopi bon mes, dus e parti ei. Anto, kiko ta pasa 2003, tabata Richard Vermeulen e tempu ei tabata úniko, e momento ei anto, 2003, tabata e úniko hende hòmber ku tabata kere den futbòl femenino. Amazing. Anto mi ta hopi felis di a konosé i traha huntu kuné i asina nos a bai ku e selekshon aki Kòrsou. Mi no ta kòrda si tabata un kompetensia gewon, dus mi no ta ègt kòrda. Pero si mi a bai komo AVB. Dus e ora ei asina ei el a kuminsá. Anto despues na aña 2004 pa 2005 mi a haña oportunidat di bai un kurso di coaching dor di IDEFRE e tempu ei. Anto asina el a dura manera 2 aña, anto asina ei eigenlijk Rosmini i ami a bai hasi esaki. Anto e ora dan dankzij esei nos mester hasi un proyekto. Anto e ora nos proyekto a bira futbòl femenino chikito. Anto asina ei nos dos a drenta skolnan, nos a haya tempu ei kasi 100 mucha. Cual tawata hopi pa e temporada ey. Anto asina nos mes a haci un competencia entre nan. Dus anto op zo'n manier eigenlijk e futbol mucha muhe a cuminsa eigenlijk. Ami mes a forma parti di esey. Oh, Como mucha nice. chikito, si. Mi ta acorda nos tabata forma nos teamnan di damas na school, Nice. anto bay hunga. Nice. Great. Wel, esey eigenlijk nos a cuminsa na haci, paso prome cu esey, ja, idea for mi no sa exactamente, osea mi no ta trahi nan, pero no ta tin echt futbol mucha muhe si, ta tin mas tanto mucha homber, cu mi por corda. Pero e point ta cu nos a cuminsa cune, anto esey a crece. Anto na aña 2007, dia 5 di maart 2007, nos ta tin nos prome apertura di campeonato di futbol infantil na Aruba, cu nunca antes no tabata tin. Nice. Anto esey tabata super bunita, mi tin Diane mes cu tabata forma parti di dje. Dus hopi nice, nos haya cuater teams solamente, nan tabata Britannia, Brazil Juniors, The Rose y Santa Fe. Dus esey ta pa nos hopi importante cu nos a cuminsa, ma bisa ya, at least nos tin cuater, bo sa, bo tin cu cuminsa. Cuminsa un Cuminsa caminda, somewhere. Dus, claro. Así bo, si bo ta tin cu dos, cuminsa. un. Bo ta, so, asina nos a cuminsa y dia e siguiente aña ya caba nos a breid uit na juvenil. Dus nos infantil a bira juvenil. Dus si ora nos ta tin competencia, por ehempel, infantil mi ta corda tabata 7-10, juvenil tabata 11-14 y e mesun 2008 nos a habri junior, cu tabata 15-17. Anto ya adulto a keda semper. Keda semper. Anto kico tabata un otro filosofia cu nos, pasobra aña ey, 2007, mi mes ta tin e honor di ta di a inicie, dus di ta saki haci saki di e prome bala hunto cu Norman Brown di IDEFRE e tempo ey. Anto Gregory a eigenlijk lanta e comision, dus cu ta Rusumin, e meneer Carty tabata den dje, Frans Dijkhoff tabata den dje, Dayan ta corda Frans Dijkhoff su nomber cla cla, no ta bay den detayes ey, No, pero no, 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 den momentonan ki no. Pero anyway, dus Dayan sa bon bon, pero asina ey eigenlijk e comision a lanta, despues nos a breid uit, dus den infantil el a bay juvenil, junior y ya sowieso categoria adulto. Ke men nos a tin tres categoria cu nunca antes na Aruba no tabata tin. Y pa mi mes persoonlijk ta e tabata un orguyo cu ya di wak. Dus asina eigenlijk e futbol mucho mohe a cuminsa. Door di school project, no? Dus door di e curso cu mi a bay, cu a haya e proyecto, anto esey mi a bin cune. Si, no, great. Anto pero Mildred, abo tabata un hungador tambe of? Bo sa, mi tabata hungadó, mi tabata hungadó. E tabata mors, no worry. Ya, mi tabata score hopi gol, si. Mi tabata Pero mi tabata hunga pa defensa. Savaneta Stars. Mi a hunga pa Savaneta Sí, Stars. mi ta Mi a hunga pa Tanki Leender tambe. Ah, si. Anto, mi a hasta hunga zal, zalvoetbal tambe. Nos tabata, ya, nos tabata, no tabatin hopi team, manera mi ta bisa, pero loke ta tin nos a competi. Anto esei tabata hopi great, si. No, pasobra biendo bek na e school projects nan, mi a menciona esaki varios biaha, ami como mucho mi no ta tin mag di hunga futbol, mi mama no ta laga mi, pero e school projects nan si tabata mi momento cu mi mama ta bisa bo sa dal bay enjoy, anto ey e tabata gewoon amazing. Master. Sí, anto e kos ei tin ku sigui pasobra esei ta aportá na krea bo timnan tambe, bo ta wak muchanan ku por ta ni santu hasiendo e deporte durante skol, nan ta ripará, ey, mi tin un talento i mi ta gusta e deporte aki, dus e ta great, hopi great. Ah, esei ta e parti bunita eigenlijk di e deporte eskolar. Kasualmente ya mi ta traha na Ibiza, mi ta kere esei ta e manera e key pa hopi kos. Dus pa mi mi ta kere e Ya, meneer m'a bisa den principio, ya, futbol femenino eigenlijk ta mi, ta mi pasion. Dus m'a traha semper cu mi curason p'ele. Anto, ya, mi ta kere esey ta, e ta mi baby. Dus, aunke awor aki el a haya otro mama cu tatanan, pero, pero toch futbol femenino ta eigenlijk echt, e ta, e tabata e tempo ey eigenlijk nos baby eigenlijk. Kico tabata e obstaculonan cu Mildred tabata tin Bo sa ora a kuminsá tur kos, kiko ta ta e main obstacles nan pa boso e temponan ei? Ja, laga mi bisa, pa Aruba, manera mi a menshoná awor, pa Aruba tabata hopi importante. Nos promé selekshon UG5 a biaha na aña 2008, nos a bai Trinidad y Tobago. Anto e tabata un eksperensia Ya, úniko por bisa, pasobra ta promé biaha den historia di Aruba ku nos ta biaha ku un selekshon di uche sinku. Dayan tabata nos hungadó e tempu ei i nos ta dun'é honor di ta nos kapitan. Ya, su inzet, su input, ya, mi ta kere atrobe e inzicht aki bo tin, bo tin di, bo tin'é o bo no tin'é. Dus mi ta kere nos tabata tene basta sigur den Dayan i i manera mi a bisa e tabata un bon kapitan i un bon lider pa e team tambe. Dus anto asina ei nos a kuminsá ku Gregory bandi nos. Tur kos tabata kano manera mas mas o menos. E momento a yega ora ku Gregory ku nos tabata na Trinidad Gregory a informá. informá nos ku ya el a haña un mihó oferta, e mes a bai traha na FIFA dirèkt. Dus ya einan unda tur kos a manera kai un tiki pasobra ya bo ta tin eigenlijk Rosmin i Gregory ku tabata den e direktiva e tempu ei di AVB, 2007 te ku 2011 eigenlijk tabata e periodo. Pero Gregory a bai a 2008 kaba. Ke men despues e struggle nan a kuminsá. Mi tin ku bisa si, danki AVB, e temporada ei tambe, paso tòg nan a duna nos e oportunidat, duna Rosmin i ami, mi persona mes, e oportunidat ku nos a hasi algun kos. E obstákulonan ku nos nos a enkontrá ta despues, por ehèmpel, pa ora di selekshonnan, ami mes a bira hoofdtrainer, 2009, 2010, mi tabata asistí assistant trainer, hoofdtrainer, dus mi tabata eigenlijk práktikamente e temporadanan ei water girl, Team manager. Team manager. Awo bo tin team manager ke na e tempo ei abo tata hasi tur kos. Dus keepers trainer bo tata ta, dus mentor, anyway, noem maar op, mama, tur kos bo tata. Driver. Driver, dus Piki nos na eigenlijk, ja, nos a struggle hopi e tempo ei, mi ta kere un remarke ku mi tin pa mi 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 kier sak'é, mi ta kontento ku esaki. Mi ta kere Si un AVB, por ehempel, un federatie kere den proyectonan, e ta bay logra. Pero e tempo ey, mi ta kere e directiva no tabata kere den futbol femenino, anto pesey el a bira un struggle y mi por bisa esey, so 2007 mi por corda cla cla, tabata mi prome biaha cu mi a biaha como AVB, siendo cu mi no tabata den AVB, pero como mi tabata yuda hopi, Anto hopi involucra den e futbol. Anto e ora ei AVB a invita mi. Pasobra eigenlijk no AVB ya, sino Gregory mes y Rosmin. Pasobra ki ta pasa ta cu nan kier a djis manda e tempo ei un persona cu ta traha den administratie, pasobra e tempo ei caba FIFA tabata demand bo ta bay manda tres hende di cual un di nan mester ta un ser femenino. Anto e ser femenino ei nan kier a manda un persona gewoon cu ta traha Cu no ta niks te maken. cu niks te maken. Anto era Gregory i Rusmina ègt para riba, anto unda ku ami a haña oportunidat pa bai. Mi ta kòrda asta mi a kibra mi pia e tempu ei, anto den kruk, asina mes den kruk nan nan a bai ku mi. Ke men e tabata asina importante pa mi, mi promé biahe tabata na Anguela, un eksperensia úniko, i mi por bisa dje nan eigentlik m'a sinti ku ami mes komo persona tamba krese. Dus, i p'esei mi ta kere e obstáculonan, e momento ei bo no tabata worry, pasobra bo ta bisa ya bo tin e muchanan. Bo ta wak e vision Sí, mas bo aleu. ta wak e mas dilanti, no? Pasobra ya, bo sa ku ya abo no ta tin e oportunidat, anto bo sa ku bo lo por ta e oportunidat pa Pa e otronan. otronan. Anto ya, esei pa mi tabata importante. I manera Dayana a bisa obstáculonan, e mes komo hungadó a make mi basta tempo. E, e, ya, pa training tin biaha Mi ta pidi mayor koperashon pa yuda nos pa paga lus, pa buska eis. Ya, no, no, mi hasi tur eseinan ku koperashon di e mayornan. Nos a lanta u dieskuater, mi sa si Dayan ta kòrda, nos a lanta u diesseis e tempu ei, komo tim u dieskuater, nos mes ta traha unifòrm, u diesseis nos mes ta traha unifòrm, u dieskuater tabata hunga den kompetensia eigentlik ofisial e tempu ei den mucha hòmber. Anto u diesseis tabata hunga den kompetensia tambe di mas grandi. Dus, anto era es asina ei muchanan ki tabata tin tòg tòg tabata haya nan sufisiente weganan. I pasobra, Mildred, hopi importante lokual bo a menshoná, no, ku eigentlik bo mester tin un bestuur ku ta Pa kore, kere kere den den e bo, proyekto, sí. pasobra Mildred por tin e vishon, por Sí. tin tur e willpower pa por hasi esaki, pero bo mester bo steun pa por logra Sí. esaki. Sí, Dus sí. e ta jammer ku damas mester a. Damas nunka no a haya nan oportunidat pa show i mi por bisa esei, paso asina ta, no ta algo ku mi ta bai inventá. Ta algo ku a mak mi, Diane komo hungadó, awe un un bestuurslid i voor un un women's coördinator, Milly ku tabata ei ta hoofdtrainer, e tabata mi hungadó tambe den selekshon i Joali tambe tabata mi hungadó den selekshon. Ke men tur tres a pasa bou mi man, anto i nan sa kon struggle mi tabata tin pa ku tur esaki. Dus ora di biaha, anos no tabata tin un staf di dies hende, ni sikiera di sinku. Anto e ora ei bo sa, pero bo ta hasié pa muchanan, bo ta hasié pa bo mes, pa Aruba, Pa nan bria, pa osea, pa nan tin, pa por tur hende wak I nan hopi pasó, respet pasobra nan tin, nan, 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 nan tin e, komo ta bisa? E potensial, e kurason. Na mi kier bisa hopi, hopi respet pasobra. e no ta fácil, anto mentally e ta e ta. No, e ta di mes, e ta kibrabo paso tur dia paso bo bo cara mester ta netjes toch pa e muchanan. Pero Mildred a kere den e proyecto, anto danki na esey nos ta unda nos ta awe no. A aporta hopi na locual damas ta awe. Ainda tin hopi pa hasi, pero. Na aña 2008, esei mi ta bisa trempan, na aña 2008, mi ta kòrda januari, mi mester a firma algo pa FIFA. Anto e den mi a pone duidelijk, e dia ku direktiva di AVB rekonosé futbòl femenino within futbòl femenino, dus, aha, mi ke men within futbòl femenino. Loke mi ke men ku esaki ta, no djis hasié pasobra ku FIFA ta no, pasobra ku FIFA ta demand. Por ehèmpel, awor ku tin club licensing, ke nan ta eksigí pa bo tin un team di futbòl mucha muhé, whatever ke ta, bo ta, nan ta eksigí. Pero dia ku, dus esei mas mas mi a bisa di aña 2008, imagina bo diesshete aña pasá, kasi diesocho, mi a bisa esei, dus dia ku AVB rekonosé futbòl femenino dentro di futbòl femenino, e dia ei nos lo yega na un kaminda ku ku nos lo kier. Anto, Manera mi ta bisa, aña 2019 eigenlijk ami a drenta AVB ku e vishon ei, m'a m'a kampañá ku ku futbòl femenino, pasobra ya tur hende ku konosé mi, ya mi ta gusta futbòl mucha hòmber tambe, mi gusta tur futbòl, so mi ta bai wak tur wega, pero i mi ta traha na Ibisa ke mi tin ku traha ku tur, pero mi pashon di mi kurason eigenlijk ta futbòl mucha muhé, pasobra no tin nada pa nan. Dus Tur hende ta wòrdu ku mucha hòmber, tur hende ta kiko. Anto sèls ta tin manera algun pais den Karibe, e tempu ei, mi ta papiando di 2008, 2011, ta tin par di paisnan den Karibe a asta laga tim di mucha hòmber kai, pasobra nan ta wak ku futbòl mucha muhé tin potensial. Anto nos ta ta kore ke lema, Dayan, mi no sa si bo ta kore e lema ainda, The fut, the future of football is? Feminine. Es feminine. Sí, mi ta corda Hasta e slogan. t-shirt nos a traha. Sí, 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 sí. Dus nos a haci hopi cu ayudo di e muchanan mes. Nan tabata consciente di loke nan tabata tin e tempo ey. Dus nan sa cu nan no tabata tin hopi, anto mi tabata drain den nan hopi. Muchanan, si nos kier pa nan reconoce nos, a nos tin cu haci. Mi ta djis duna bo un voorbeeld, ora un mucha muhe kita su flanel riba veld, e ta haya su dra, si of no, Dayan? Pasobra bo tin cu respeta bo mes, bo sa. E konan chikito manera nos ta bisa e e e kultura ta kumsa seka bon. Anto era mi tata splika nan, wak si boso hasi esei ku ora bon tur hende ta wak sponsor nan ke bai sponsor boso asina. Anto asina ei bo sa hunto ku e muchanan nos a purba konsientisá e otro generashonnan. I ami awo mi ta firmly believe ku the future is not feminine, the present is feminine. Ja, Dus a yega ja, mi ta papiando pa di future di Ah, nos no, mucha, p'esei no? mi ta bisando, e trabou ku Mildred a hasi ta pone nos E in, presente. a laga Sí, nos yega na e sí. punto ku awor Ja, nos por mi ta bisa ekipo the, vela. Sí, the claro. present is feminine. Sí. Sí, asina ta. No. Wow, pone mi hai ke vel di verdad. No, pero mi ta kere ta bera, boso si ban bisa Mildred a give up y boso a bisa, ok, niun hende no ta kere, ami, ami no ta bai duna e, ami no ta bai duna e empuje, e, e kos lo a muri, por ta di bera, awor por ta nos no tin futbol femenino, dus mane Mish ta bisa, Ta hopi great ku Mildred a a keda pusha. Mi sa ku Rosmin tambe ta un pilar hopi grandi. E no gusta ta den podcast, ma pa un treno ta ta kier, pero mi sa si ku e ta un persona semper man den man. Boso dos a hasi asina hopi pa pa nos of pa e e muchanan ku ta ta hunga futbol femenino. Dus pluimpje pa boso. I mi sa tambe ku Mildred su amor pa futbol no a keda te einan. Mildred a bira refri despues. Na ki aña Mildred a bira refri? Na aña 2009. Mi a, si, semper mi tabata fluit weganan chikito di Ibiza en zo, aha, ja. di Ibiza, di Si, skol. bo a mustra mi potret. Si. E tabata unico, E ta of ja. nos tin riba e slide ku Den e si. potret e tabata e unico Si, ja, femenino e tempo, den e ma refri. kusa eigenlijk ku ofisial e prome kurso ku mi a bai di rap e tempo ei, tabata na aña 2009, net dia 28 di mei, anto 2009, anto e tempo ei mi a pasa test positief, pero tres dia despues mi lo a hasi 39, anto nan a bisa mi mi ta lat, pasobra bo mester ta ku 38. Anto, anto mi no ta, ami no tabata tin e guia e momento ei pa bira un refri i FIFA. No, pasobra mi a kuminsá lat. Dus mi a kuminsá lat mi ke men den AVB anto. Dus mi tabata fluit wega na eskolar di aña 2004 te ku 2000, no te ku resien ainda mi ta fluit wega di skol. Pero mi ke men mi a kuminsá lat anto dor di esei mi no a haya oportunidat. Pero awe mi ta yudando hopi hende si ku ta deseá ainda. Mi kier loke ami no a logra, mi kier logra den otronan ku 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 si tin interes. Dus kiko kiko Mildred lo rekomendá un ser femenino ku ta bisa bo sa mi tin mi ta pensa mi lo gusta esei mane kiko bo lo rekomendá nan? Hasié, hasié no Kiko ta duda e e e ta. Mi Ya, sa bo ku bo mester mester ta. fit, pero mi ta kere tin mas Ya, bo kosnan. mester ta fit, bo mester ta dus decidí. Pasobra ora bon atrobe tribuna tin 10,000 refri. Abo ta e ultimo Abo ta, outoridat. abo ta einan, dus abo, abo tin ultimo, ultimo palabra ta un, pero e kos ta pasa Lihé. split second. Dus bo mester ta riba hugada, bo mester ta, p'esei bo mester ta hopi fit pa bo ta riba hugada i know your rules. I mi ta kere no ta esei so, ta tambe lokual hende ta, mayoria I no bes worry. hende no ke bira refri No, pasobra. pero p'esei, esei mi kere bisa, no worry, ku si bo bai worry kiko públiko ta grita, bo papia, anto e ora ei bo no ta bai yega leu. Ami semper a focus ora mi subi vèlt, a fluit hopi weganan di hoofdklas, pa mi e tabata un honor. Monique ta un refri eigenlijk, òf tabata un refri eigenlijk, e tabata nos úniko refri femenino di FIFA. Anto Juren Maduro ta nos úniko assistant refri FIFA. Ke men ami tabata di Aruba so i i hoofdklas tambe. Dus pa mi esei tòg tabata un, komo ta bisa? Pa mi un un edge ku mi por a fluit diferente weganan di hoofdklas di hendenan grandi manera un Ricky de Leca ku ta nos úniko òf ya ku ta nos ya awor aki si ku mi ta ainda nos úniko refri FIFA ma fluit wega unda ku de Leca ta hunga dus bo sa kosnan asina ta hopi nice tòg komo komo persona ku i semper ami gusta manera Ya, mi gusta manda un tiki, anto. No, bo por, no. mes completo. Michel lo por ta un bon refri. Pero bisa bo berdad, berdad, e no ta berdad, si. No? No, no, pasobra cu como refri bo mester sa ki ora si y ki ora no. Ki ora no, si, Dus, correcto. bo sa, bo tin e ultimo palabra, laga mi pone asina, como persona, como refri e momento ey, abo sa cu bo tin e ultimo persona, pero bo no mester us'é. No, bo tin cu respect the game. Dus, bo me, bo, Bo follow bo no rules pas, na no, gewoon. no paso bo ta e ultimo persona, anto bo sa, Bo ta ah, take no, sa bo advantage. No, bo, Sí. bo, bo no, ah, exacto. Ah, bo Bo sa bo mester, poder. exacto. Dus bo mester djis fluit manera ke mester ta. Logis, como No ta bai referee, tur. no sta haci fout. Pasobra cu, ya, por pasa cu tin un hugada cu bo no a wak, pero wat betreft regels, ta regels, esey bo no por faya. Pero hugada por tabata net mal posiciona. Dus pero ku añanan mi a wak ku e refri a bira mihó, a mi a fluit te ku 2019 eigenlijk ku hoofdklas. Ora mi a drenta AVB, ya e ora mi no ta tin mag mas pasobra ya e ta bira un conflict bo sa. Anto e ora mi a stop. Pero na banda mi no a stop si ku skol, pasobra skol tòg ta riba un lower nivo. Dus e ora mi a bai tòg sigui ku skol, kual pasobra refri tambe ta un pashon ku mi tin. Mi ta kere ya mi ta mi ta ya i mi ta wak e manera ami ta wak i mi ta rekomendá tur hende esaki pensa asina. Mi ta kore, mi ta mantené mi fet i mi ta wòrdu pagá. I no esei so, pasobra si bo ta bon den dje. No, no, Bo sigui bai mas no, aleu. no esei so, no, p'esei, no esei so. No, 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 mi sa, mi sa, no, Pero no, mi ke no. men, bo tin ku manera focus wak i i ta bo mes semper, ta bo mes. No bisa, wak, klaro, mi por yuda bo, hende por splika bo, no, nos, nos, bo sa, nos por duna tips, nos por hasi yinko, pero manera bo no por bai manera, manera asina. Dus bo tin ku tòg manera, bo sa? Sí, sí. Ta un tiki manera flexible den bo, den bo, den bo fluitnan. Dus ama fluit y na Aruba nos ta fluit y nos ta assist. Ja. Y mi ta fourth official tambe. Ke men eigenlijk tur, Tur, ah, tur, oké. tur, tur rol m'a hasi y pa mi tur rol m'a gusta. Hasta un biaha m'a, mi sa si ta yama ta kòrda, na dal mi, si mi breita di Nacional. Mi, mi ta kore sinta el a bin dal mi. Dus, dus den hugada asina, dus Sí, ya por sí, yuda. sí, sí. Pero des kon asina bo ta pasa, pero ta ervaringnan ku bo ta haya, anto bo ta bisa, wow, e koki ta awesome. Si mi por a bai bek den tempu, bai 40 aña pasá, Lo kere bo hasi. mi, kere mi, mi lo hasi, mi lo hasi hopi kos ku awe, Bo. ya, mas tempran anto, no? Ja, Dus mas ja, tempran. ja, Paso, ja. paso refri, mane, mane kabi bisa awor, refri ta algo ku Nos mucha muhénan na Aruba vooral awoki por yega hopi leu. Mi ta wak hopi Caribe, hopi pais den Caribe, nan ta focus hopi riba e mucha muhénan y bo tin un carrière einan eigenlijk. Dus si bo ta un, bo bira un Concacaf FIFA referee of assistant referee, e ta un, nan ta paga bo bon, y nan ta trata bo netjes. Y Dus, hopi y oportunidad. bo ta haya hopi oportunidad. Awoki mes nos ta tin Santo Domingo, segun mi ta tin dos mucha muhé ku a kaba di bai mundial U17. Imagina. Kasualmente mi konosé nan dos, mi ta esei hopi great pa nan. Hopi nice, sí. Dus e ta kosnan ku ta positif. Dus pa mucha muhé tin super hopi kos awor. Sí, i mas i mas Anto wanneer si un bia. mucha muhé por ehèmpel no ta make it pa futbòl, Por ta e por bai make it pa un referee. Claro. Of Por si el ta hay un un coach of un, Sí, sí, you know, ken? there's so hopi- much. Sí, ken? mane. Tin hopi Hende por ta pensa, ok, futbol, mi tin un focus pa mi ta un bon futbolista, pero No, tin if hopi. it doesn't work, No. there's other areas ku Tin bo por hopi, hopi, crece hopi asina cos. hopi den e mundo di futbol. Anto, esei nos a menciona ultimo episodio tam, e nos prome episodio ku there's so much opportunities den deporte ku hende Ta bo muhe. tin ku grap nan, no? Aha, Yes. anto como Wa kiko hende taba wa kiko ta bai ku bo mes Ujú, komo kiko ta bo persona. área di Aha. Kiko ta mihó Yes. pa bo. Correcto. Dus. Awo, un punto hopi importante, Mildred. Nos ta bay tin wega mundial clasificatorio di e sernan femenino, nos prome seleccion nacional femenino cu ta bay hunga dia 28 na Aruba. Y mi sa cu Mildred ta fungi como un match coordinator tambe. Toch? Aha. Y Bo tin ke men hopi con bo ke men internacional? Sí, correcto, Ah, ok. internacional. Dus bo ta mak mee hopi di e, e torneonan aki. Y tin biaha hopi hende no ta comprende kiko tur ta houdt in un, un wega asina di e magnitud aki riba un pais asina chikito. Dus mi kier a duna bo tambe espacio pa splica un tiki tocante esei manera. Kiko tur ta pasa na momento cu bo tin un wega internacional, por ehempel den Stadion Guillermo. Dus sí. Ja, bo tin diferente aspecto, e ta yama match official nos ta yama nan, dus di Concacaf. Bo tin venue coordinator, bo tin match coordinator y bo tin un match commissioner. No ta tur biaha tin un match commissioner, match commissioner ta mas pa manera bewak cu e match coordinator y e venue coordinator ta, ja, ta, ta haci nan trabou. Tur tin cu yena nan forms nan bo tin cu yena, pero e match coordinator hopi biaha y e venue nan ta worde pidi pa bin 2 dia prome. Ya depende di e vuelo, tin biaha hasta 3 dia prome. Pero e importante ta cu e LOC, dus den e caso aki por ehempel Aruba, mester tambe ta bon prepara. Paso hopi biaha nan ta bisa bo e no ta netjes pa bo ta traha afo, anto paden mes bo no por. Ah, dus pa Caminda cu splica un rato, LOC ta para pa Local Local Organizing Organizing Committee. Committee, Si, si. sorry. Dus tur pais cu LOC. ta Si, no sa host kico ta LOC, Eh, pero si, si, ja, Tur pais sorry. cu ta host un wega mester tin un LOC, LOC. dus un, Si, un si, co si. Un comision committee. local cu Un ta comision organisa, ja. local, mane un hende, por ehempel, paso, ja, kòrda bon, no? E, e match officials nan ta yega, nan mester tin nan vervoer na, Na na, hotel, na, na, aha, ja. dus di airport, bo tin ku buska nan. Match officials tambe ta, ta nifiká e e referee nan Referee-nan. tambe. Ke men nan Nan tambe tin tur. ku bin, dus por ehempel, nan tin nan tin un schedule, dus ora bo ta bai hasi esei, eigenlijk bo no tin horario. Bo no tin un horario, pasobra bo por kusa mainta ocho or, bo por kaba te anochi 10 or. E ta depende di hopi aspekto. Dus por ta e hungadónan no a yega na ora, bo tin ku check passport, nan ta yam'é team arrival meeting, e yama TAM. Dus team arrival meeting, dus ora ku e team ta ei, bo mester bai check e teamnan, dus check passport, check e hungadó. Diana maak mee tambe Sí, leuk. sí, como Dus team, pero ja. de un nivel mas abou, pero toch mesun sistema eigenlijk. En e sistema eigenlijk no ta cambia. Bo tin e match coordinating meeting, nan ta yama e MCM. Dus esei ta, nan ta splica bo tur cos, dus ki ora bo mester sali for hotel, dus bo wega ta un ehempel 8 or, mas tarda bo mester 6:30 na veld. Anto bo ta wak e distancia ta mei ora, y ora bo ta duna nan calcula. 45 minuut, paso bo no mag di ta mas laat. So si bo ta mas laat, bo ta haya boet. Dus e ora ei si, si e match ta bisa bo tene, bo mester sali 5:45, y abo ta bisa 6 or, e tin ku scucha bo. Dus e tin ku sali. Dus, Ta hopi cos cu bo tin cu tene si, cuenta ta cu ne. hopi cos bo tin ku tene cuenta. Dus e stadion, mester tin su luznan adecua, mester tin su scoreboard, Sí, tur cos. mester tin, ja, e nan mester tin nan jugsnan, dus e teamnan. Tin torneo, bo mester provide nan ku bebida, dus mane Gatorade, awa, y tin torneo ku ta nan mes tin ku zorg pa nan mes. Tin torneo ku abo tin ku zorg pa nan, nan estadia tambe. Dus estadia den, in de zin van transport ke sina. Y tin torneo mane esun awoki ku ta bai tin, mi no ta sigur, so mi no a lees esei. Pero segun mi esaki ta cada quien tin ku zorg pa nan kona. So esaki ta un qualifying. Sí, eta. e ta un qualifying. Dus, Ya bo sa, nos tin nos siguiente CONCACAF World Cup Women's Qualifier, cu ta bay tuma lugar dia Dia 28 28 di november. Dus asina ta cu Mildred ta cabi conta con hopi Sí, anto e preparacion venue tin mester otra. ta e venue mester full kla. Sí, correcto. Dus e No. venue mester ta full kla, no mester tin nada riba dje, ambulance mester ta presente, bo mester tin security, dus tin asina manera Hopi un, componente. como te bisa, un checklist. Sí, correcto. Ja, e ta algo manera ku bo sa kiko ta, pero toch e momento ei bo por lubida un of dos. Dus p'esei semper ta importante manera traha ku bo, manera bo spreekblaadje ne asina. Juist, pa bo No, tin tur spreekblaadje cos. ja, pero pa bo wak, bo sa. Sí, Anto durante ora correcto. bo ta un match coordinator, esei ta abo ta start e wega hunto ku e referee. Dus bo ta lanta bo man alto. Anto ora falta 10, bo ta baha bo man, e referee ta fluit. No, wel, mi ta kere Mildred a splica nos hopi di locual ta e preparacionnan y mi ta gradici Mildred sigur pa acepta e invitacion. Pa nos sigur ta un honor pa tin Mildred den e studio y cu nos a siña asina hopi. Ami sigur a traha hopi di cerca cu Mildred, dus mi sa caba kico tur Mildred a haci pa futbol damas. Mi ke recorda tur hende riba e wega cu nos ta bay tin dia 28 di november den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. E bentanan ta riba pay dot away. Nos tin un limited edition jersey cu ta yegando Aruba, dus tur hende cumpra. Nos tin un combo special riba pay dot away, dus mi ta invita tur hende pa asina cumpra esaki. Por pasa oficina tambe cumpra cash, debit cu credit card. Yes, y ban yena stadion, ban support nos damasnan y mi ta spera di wak Mildred ei den. Mi kier a bisa algo mas, si? Si, dal bai. Boso sa, mi a wordo invita eigenlijk si door di AVB. Ja, ultimo mi tabata den AVB su bestuur te cu juli. Dus vanaf juli mi no ta den bestuur mas. Dus mi a keda seis aña, dus 2019 te 25. Pero awor mi a wordo invita pa ta parti di e referee committee. Nice. Dus Sí. esei, Nos sí, sa, nos esei. sa, nos Ah, sa. mi sa, mi sa, mi Nos sa. nos, nos kier Mildred, Mi nos sa kier ku boso sa, Mildred. meneer, No, mi toch? ta contento. Toch mi ta, sí, mi ta aprecia esei hopi tambe. I manera mi a splika Diane, mi a splika president tambe i mi a splika, ya, mi no sa si mi a chance di splika full e bestuur e tempo, e momento ei. Pero manera boso sa mi ta traha na Ibisa, dus importante ta e laso tòg entre entre AVB i Ibisa. Aña pasá òf dos aña pasá, tres aña pasá, praktikamente e último añanan mi ta hasiendo hopi, komo ta bisa, en konhunto ku AVB, diferente weganan, aktividatnan, proyektonan, Next Play, último ta tin Bigger Games, Next Generation, dus asina ei anto mi ta hasi hopi hopi great. Di parti di Ibisa mes mi semper nos ta ta ya open eigenlijk pa AVB. Sí. Ok, Mildred, hopi danki pa join nos awe, asina comunidad di Aruba por comprende un poco mas con futbol damas a lanta, anto tur e trabou cu ta rekeri pa ta unda nos ta awe. Sigui cu e bon trabounan y manera boso sa mi semper ta ahí pa steun. Masha danki, Mildred. Danki. Apo.